Because if he know, he no go go to wherever channel to go dey talk wetin he no suppose to talk. I get recordings, and no be say I dey very proud say I record my man. It was when the first interview or his first conversation when Maureen released about him. Na from there I come start to dey record, because normally I no suppose to dey, yes, I no suppose to dey record when me and my man dey around. I come dey record am. E no make sense now. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Coco Mama. So this one na Coco Mama na wan clear the air, because una know say na her husband don dey talk since, her husband don dey talk, dey talk, dey talk. But now Coco Mama now come by herself, now come call for Lady T platform. Then he come clear him own part. Say everything wey her husband talk, no be everything be truth o. He say make una come hear. Say he now, na that she by herself now dey talk. This one no be audio. She call him and she come talk, explain how everything take happen. Make una listen. But when I listened to his voice messages from Maureen platform, na there I come say if I no get some recordings, I no go get proof. And I thank God I did recorded all those things. At least I have proof now. If I release everything, people go know how everything started. Okay. You understand? So I have more than 20 something recordings. If I release them, even my husband will be ashamed of himself. Abeg, you fit do without say you no release am. No, I no fit do without, because if I no release them, everything he said about me go be truth. E go be like, yes, it's correct. Yes, I agree with Coco Mama for there. Because the way this man take disgrace Coco Mama, the way he take finish Coco Mama, ah, I no know whether any woman dey wey go fit still go back to that kind man, sha. Because this man really talk so many things. He really, like, humiliate this woman, like, ah, ah. Say, the way he take humiliate this woman, e be like say he no even want am again at all. So now, dem dey say make she no release her own proof wey dey with her. E get as e be. Right. If he don already go beyond, at least make me sef go small. No be say I go go beyond, make I go small. Make you go small. You no understand? So I no go go beyond, but at least these few ones make I go release. He no even know say I recorded all those things, and he go dey ashamed of himself. You understand? Please, I know say you go small. I will be letting people know few today. I go play the recordings, you know. I just ask me whatever question wey you get to ask me. Then I will feel free to play wetin I get to play. Make people know wetin happen. Sorry, I dey for inside tram. I went to get some stuff, so the noise, make una no vex. Okay. Okay, so Abeg, I for beg you say make you just clarify yourself, no release anything about your husband. Yes, I know that time you dey talk am. Say you dey go out finally. When I say they go back to Nigeria finally with your children. My senior, yes, my senior daughter. I don really make a point, make everywhere, like, I don Wetin make dem collect the children? Na I wan talk so. Arrange, because me, I wan go back originally. Let me be honest. Then my daughter, you know say that one na big girl on her own. As she come dey hear dey go back to Nigeria finally, dey go back to Nigeria finally. Na so this lady, this pikin, I dey for house o, no be say I travel o. I dey for house, I dey for my own room, they dey their room, I dey sleep. I just wake up, I no see children. Ah, I come dey say, ah, where these children go? Maybe they don go playground, because normally I dey let them dey go playground. Our playground just dey down. I go playground, I no see these children. Now I come dey say, ah, where these children go? The next thing, not knowing say my senior daughter carry im younger ones, dem go social arms, and this social arms just dey very close to our house, very close, 3 minute walk. E go there, go tell dem say, I wan carry dem go Nigeria, and dem no no wan go Nigeria. See, I wan carry dem go Nigeria, dem no wan go Nigeria. Then my pikin go, my pikin no report say any other thing. He report say I wan carry dem go Nigeria. When I was invited, I come go there. They come tell me say, my daughter say I wan carry dem go Nigeria. And they no wan go Nigeria. So they come give me paper, make I sign say before they go go Nigeria, they go don already grow to decide on their own, say they wan go. No be say na me go carry dem go. Say na the fear they take run come. Okay, okay. That is you, they give you copy of the paper wey you sign, say that because of that one. They give me paper to sign. I told my husband when that thing happened. No be every paper they'll give you. Like, except if they invite you for court, then they'll give you paper. All those ones wey you just, they give you, just sign for social. I sign say I no go carry dem go Nigeria out of their way. They go don grow hungry, say they wan go. And the reason why those children fear say they no wan go Nigeria, na the way my husband take dey talk about Nigeria for where they dey. Like, for example, somebody go call for Nigeria, or maybe a friend for Europe go call, say, "Ah, bros, I wan go Nigeria." You say, "Ah, Nigeria, ah, Nigeria, yeah, all these kids." I dey come there block this person. You no go hear all the question wey me go ask. As e be say, I just dey ask question. You don begin dey. As he dey beg me behind closed door, I want him to go and do the DNA of his three children. Let him do the DNA of his three children by himself. Publish it. Then I'll get in time. If not, nothing concern me and him for this life. People dey write for comment section say, "I get ego. Let me go apologize." I will never in this world apologize to him. Even as he dey apologize to me, which I have everything recorded, I never agree to accept him, except my precious children he ridicule for public. Make him go do the DNA and Because why Coco Mama dey vex now be say the man talk say these children say no be him own, say they go do DNA test. So na him Coco Mama now dey talk say he must go do that DNA test before anything. If she go even still consider am sef, because the man dey beg behind closed door, but he come public come dey disgrace am. Na wa for some men sha. Shamelessly come outside because he say she's ashawo, she's this, she's that. Wait, Coco Mama. Okay, Coco Mama, wait first. So. No, wait, wait. Why you go even gree say one of the pikin na your own? You no suppose to even gree at all say one of the pikin na your own, because as somebody wey don spoil, make na ashawo person, you no dey sure say the children na your own. Meaning na me get it, na me suppose to even tell you say this na your pikin, this no be your own. Because him dey claim now say one na him own, the remaining two, he no dey sure. Why you go dey sure? You no suppose to dey sure for anyone at all. So I dare him, make him go do DNA for the three children, bring it publicly, make the whole world dey see who get the children. Then I go know if I go even accept him apology at all. People dey say I get ego, I get pride. I no get ego, I no get pride. No, no dey listen to comments. Coco Mama, wait first. Be in my, no, listen, Lady T. Make dem dey in my shoes first before they go fit dey judge. They no, they just leave them first. Some of them never marry, they talk rubbish. Na fake account, na fake account. No listen to them. Na fake account. Real account no go comment that kind thing. First of all, marry first. When you marry first, no marriage sweet. You understand? You no marry the kind of troublesome husband make you marry, then you go get peace. Not just dey talk trash because you listen to one side of the story. He even say, because Maureen ask her, say, Coco Mama say na because of sense. He say, Coco Mama, Coco Mama, Coco Mama, nobody can. That is the way they explain the question, because Maureen ask her, say, Coco Mama say na because of sense. He say, no, not because of sense. Coco Mama can give anybody sex. I go release video of him begging me for sex here in this platform before we end this show. Video of him begging for sex. How can this man be so? I don't understand. You go dey indoor, dey beg your wife, dey come to, you know what he wants? He wants to Wait, me, Coco Mama, abeg, no let me forget this question. Completely. This man wants to ridicule me completely so that he go be say at the end of the day, nobody go fit accept me. Okay. Okay. I don first see suspect say na wetin this man wan make do. Una know say some men be like that. Wey be say they wan spoil your name if they wan leave you, so that another person no go look your way again. They wan just spoil your name because say the man first tell am say he go make sure say he spoil your name for this social media, so that you no go see where put eye again. E no good. Where I just know say that man really dey wicked be say the part wey for talk say, Na him bring YouTube Queen channel down. Wetin come concern that one? You wan just spoil your wife name, and you still dey beg am for corner. Na wow. Make una pray, make una no marry to una enemy o. Make una just pray, make una no marry to una enemy, because if you marry to your enemy, na this kind thing na you go see. Thank you, my darling people. Take care. Anything una think about the video, make una leave una comment for the comment section. Bye.